Tamezwarut, azul fell-awen merra. Tis snat, ad yi-tsemḥem. Ad yi-tsemḥem. Ɣas ɛeṭṭleɣ cwiya, walakin ur d-nruḥ ara zik si Lezzayer. Wanect-agi turǧam, ṭalabeɣ deg-wen ssmaḥ. Tis snat, ttnemmireɣ aṭas, je remercie vivement, ttakeɣ-as tanemmirt tameqqrant i umazday-agi-nwen, i l'association-agi-nwen, i d aɣ-d-iɛerḍen akk ass-agi, i wakken ad nemlil. Ad yi-tsemḥem, llan wawalen ara d-iniɣ s tefransist, ɛla xaṭer asentel, le sujet, asentel i bɣiɣ ad d-nawi fell-as ass-agi, d la culture populaire, d idles aɣerfi, u ad d-iniɣ ur yeshil ara aṭas bac ad t-id-yawi bnadem ala s teqbaylit, ur as-d-irennu ara. Llan wawalen, d ayen teẓram merra, llan wawalen i ur nelli ara di teqbaylit-nneɣ neɣ di tmaziɣt s wudem amata, d'une façon générale. U ilaq bnadem ad ten-id-yini s tmeslayt nniḍen. Ihi, ad t-id-awiɣ s tefransist, ma yella ma ur tɣulfem ara, ma yella semḥem-iyi, ad ten-id-awiɣ s leɛqel, ad ten-id-iniɣ s tefransist. Twufqem merra, yak? Zemreɣ ad hedreɣ, yeɛni? Mačči ala nekkni, mačči ala yid-neɣ ay teḍra. Llan igad s-iqqaren idles-agi, i wakken ad yili d idles n uɣref s yiman-is, yeɛni du peuple lui-même, ilaq ad ittu ayen akk xedmen wiyaḍ, ayen akk d-snulfan Irusiyen qbel ad d-taweḍ la révolution, tagrawla n 17, ilaq kra i xedmen les bourgeois neɣ les aristocrates, ilaq ad t-ttun, u ad xelqen yiwen yidles yellan d idles d ajdid. Walakin mi walan belli, mi ɛerḍen ad t-id-xelqen yidles-nni, ufan belli ma yella ad ṭeggren ayen d-yenna Tolstoy, ayen d-yenna Turgenev, ayen d-yenna Dostoïevski, ayen d-yenna Pouchkine, ayen d-nnan akk imyura, les écrivains imezwura, neɣ les savants, imassanen imezwura, winna n tmurt n Rrus, ur asen-d-yettɣimi wara. Akken walan akkenni, ɛawden leḥsab-nsen, yeɛni aslaḍ-nsen, leur analyse, ɛawden-tt, ufan belli ur zmiren ara ad d-inin amek tella la Proletkult i s-qqaren, meḥsub la culture prolétarienne. Ulac la culture prolétarienne yellan, le prolétariat kan s yiman-is weḥd-s, ilaq la culture yellan d la culture yesɛan, yeɛni yesɛan lsas, ilaq kra xedmen imdanen, kra xedmen yergazen, qbel ad tili tegrawla n 17 di Rrus, ilaq ad ittekki di la culture-nni. Tesma, d tidet, yella yiwen akka, medden akk ẓran wid akka yettarun belli tamedyazt, surtout la poésie, tewɛer bac ad tt-id-iṭerjem bnadem, u yiwen yeǧǧa-d awal, ma ṭṭerjama-agi, donc, tamedyazt, yenna-yas, traduction égale trahison. Donc, tsemma, imi ara teṭṭerjmeḍ, matalan tamedyazt, surtout tmeslayt ar tayeḍ, ur tezmireḍ ara ad teṭṭerjmeḍ akka. Ilaq wid akka yeṭṭerjimen akk, tsemma, ẓran. Tura, wid akka i ɣ-d-iɛerḍen akka, balak ula d nutni bɣan ad d-hedren, neɣ ur ẓriɣ ara ma llan gar-awen balak wid akka yebɣan ad yi-d-yesteqsin, ur ẓriɣ ara. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Saɛdi Harun, akken d-imeslay kra n imeslayen. Ṭṭalab Ṛebbi ad s-isɣezf leɛmer i Dda Lmulud. Yerna ad t-id-s lqewwa-s. Tfehmeḍ? Xaṭer mazal neḥwaǧ-it aṭas. Ur nebɣi ara ad ifareq fell-aneɣ. Xas i ubrid ar lweqt d lɣaci, xaṭer neḥwaǧ-it aṭas. Ma yella wass yesɛa lweqt, asmi ara fakeɣ livre-agi, ad s-nefk ad lmud ad t-iɣer, c'est pour dégager les lois de la rhétorique, ad ɣ-t-id-yekteb daxel s tefransist. Ad d-yas wass nekni, ad nefk ad t-nekteb s tmaziɣt, pour permettre à nos frères Akadjaw, une fois qu'il va étudier la rhétorique berbère, les règles de la poésie berbère, de s'y mettre pour défendre tamaziɣt. Là, justement, on a marre. Depuis des siècles, nous avons toujours servi les autres. Nous avons travaillé pour les autres cultures, mais jamais pour nous. Mais cette fois-ci, c'est pour nous. Et ça va durer pour toujours. Voilà. Une fois ou deux. Et travail. Et maintenant, je vais laisser justement la parole à celui qui était avant mon professeur, Monsieur Mahmoud. Tamaziɣt après surface, lazem ay atma ad tt-nḥader am lṭufan. Lazem ad tt-nḥader am lṭufan.